Song damsa me·mang bang·en dongachim, ua songni bimingkon Maiawan simingachim. Uani somoio me·mangrang jikjak jiktak dakengachim, maina uamangoni saksa an·pakna somoi ong·ahachim. Indake uko an·pakna somoi ong·ani gimin me·mang skarang dongdolengachim. Ua dongdolgipa me·mangrangsa bilongen jikjakengachim. Adita somoini ja·mano uamang sakgittaman bi·sa atchikana ua ma·gipana bilko on·chakengachim. Adita somoini ja·manon ua bi·sa saksako atchiaha. Da·o grapabo babu, da·o grapabo. Iako aganen ma·gipa bi·satangko gipakaha. Maiawan songo donggipa Satya minggipa an·tangni computer-o kam ka·na nangako uani somoio ka·engachim. Uani 11 baji ong·jokchim uno uni phone gam·engachim. Phone-ko niora ua nambarara unknown-sa ong·achim. Hello? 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 Satya hello hello inoba uchi mamingkon ku·rang aganchakjaengachim. Are sawa na·a uani somoio maina na·a call ka·enga na? Angana ka·gipaba ong·ja na. Golpona sikjaora maina ka·srangenga na? Iako agane ua phone-ko donataha. Jensalo call rate sosta ong·a, unonin phone ka·e disturb ka·gipa bang·jok. Ade ka·o nanga dam raknasa nangachim aro komiata. Adita somoini ja·mano una da·o batae phone gam·taiaha. Ua unknown nambaran ong·achim skang ka·atgipan. Phone ka·atako receive ka·na ska sika dakengachim, indiba namen nipile ua ja·mano receive ka·aha. Hello? Hello? Sawa ka·atenga, maina, na·ara bubama? Ka·saatani ja·manon ua me·chikmani ku·rangko kna. Satya, nang·ko so·otnagipa atchiaha. Da·ode na·a jokjawajok. Na·a jokjawajok. Satya ia kattarangko knae ua kenaha. Sawa na·ara, sawa? Satya, na·a jokna man·ode jokbo, indiba nang·ko so·otnagipade atchiaha. Da·ode na·a jokjawajok, jokjawajok. Iara sawa ong·na kra, uani somoio angko dongki on·enga? Satya Maiawansni ge·sa software company-o ka·engachim. Ua ma·gipa baksa aro nogipa baksa dongachim. Waltingani gimin ua kam ka·nade sikjaengjokchim, indiba knalan ia project-ko ka·na nangani gimin kam ka·engachim. Indakmiting chachao uni computer namchangjaha. Are, iara mai ong·angjoksai? Computer-ko restart ka·atna mitingon an·tangtangan ching·bapilaha. An·tangtangan siaba sia aro on-ba ong·a. Kejani me·mang napjok nake? Computer jen somoio on ong·a, ua computer-ni screen-o maiba sea gnangchim. Are, iara mai ong·jok? Screen-o maia sea donga iara? Satya screen-o segipako poraiaha. Poraie niora ua jagok man·pilaha. Ia computer-ni screen-ora nang·ko so·otna ang bi·sa atchiaha, na·songba angko so·ota ine sea dongachim. Are, angming golpogipa apsankon ia computer screen-oba sea. Uko poraie kenmitingon computer-ni screen bi·sisrae uni mikkango nangeaha. Aro ua nangegipani an·chi ong·aha. Ama, ama, ah! Uni chrikaniko knaeming ma·gipa aro nogipa re·bae niaha. Mai ong·a Satya, mai ong·a dada, na·a maina dakpile chrika? Ama, ama, ia computer, maidake ia screen-ara bi·sisajok, angni mikkango nibo, mataha, an·chi ong·engjok, aya. Satya, na·a maiko aganenga, nang·ni mikkangara mai ong·a, mamingba ong·jade. Mai screen bi·sisa, ma computer-ara namen dongenga. Uni ja·man computer-ko nipilora Satyara computer screen namako nikaha, una nawangsaha. Aro ainao an·tangni mikkangko matako niora mamingkoba nikjachim. Ada, na·a namen neng·jokon, tusiaibojok, knalplengo chakate kam ka·aibo. Walgimikan ua tusina apjaengachim. Da·sio ong·a obostako chanchie niora ua iara ong·bebeama ong·jaanma chanchisokjaengachim. Pringsokahon ua opis re·angaha aro opiso kam ka·na gita a·bachengaha. Opisni kamko matchote ua noktangchi re·angpilachim. Nokgipade uno miting TV nie dongengachim. Unon una apsan apsan dakakosa TV-oba on·engachim. Mamung namakon on·jaengade TV-oba. Ai, off ka·srangna jokha ia TV-ko. TV-ko off ka·na chanchimitingon ua breaking news ingipa seakosa nikaha. Are, mai dakgipa breaking news-kosa on·a amenjok iara. Indakmitingo saksa me·chikmako TV-o on·ako nikaha. Ua okkisa jajreng jajreng dake niengachim. Are, news agangiparangba da·ora mask ganengahama? Indake dakako nikkuchachim jangade. Oi me·chik, na·simangba angko so·ota, na·songkoba so·otskagnok da·ode. Ang bi·sa atchiha, na·simangba kenbo, katechakna ode katechakbo. स्क्रीन से एक चुड़ैल निकल